Ktoś polub Panu. Kto się rozlał krew. Ktoś z bólu zmarł. Ktoś żegnał świat. Ktoś w sercu skrył ból, łzy i gniew. Ktoś trzymał broń. Ktoś w kraju strzegł. Ktoś kulę wziął w pierś albo skroń. Ktoś wołał Bóg i w grobie leży. Cześć i chwała dla bezimiennych, nieuczczonych, zapomnianych, którzy nie na podboje poszli, ale na odbór wydzieranego dobra boskiego, rzeką krwi, poległych oraz potokami łez wdów i sierot, popłynęli ku wolności, gdyż wolność jest zawsze rzeczą boską. Dodatek nadzwyczajny, dodatek nadzwyczajny. W Lublinie powstał polski rząd. Chłopaki w Warszawie, Lublinie rozbrajają Niemców. Sam widziałem. Ludzie na ulicach śpiewają. Z Mikołajem na czele pójdziemy na Wilhelma. Odbić Wielkopolskę, co on gnębi szelma. Ojczyzno moja, w życiu tyle razy pytałem serca. Dzieciom szukać trzeba. Najczęściej były to umarłe głazy albo tęsknota do twojego nieba, co takie mgliste i z chmurą na czole. Dzisiaj nie pytać, odpowiadać wolę. Ojczyzna nasza to nasz dom rodzinny, który kochamy. Pytać o ojczyznę to pytać o drzewo, ptaka, łąki, miasta i ludzi. Walczyć o wolność, to zdobywać dla siebie i innych promyk słońca, kroplę deszczu, pierwszą gwiazdkę na Wigilię. Kochać kraj rodzinny, to wstać rano, modlić się, płakać i śmiać. A kiedy przyjdzie czas, czas próby i rachunku, nie żałować krwi, potu i serca. Mieć nadzieję, to z odwagą mówić o tym, co boli, czego żal, co kochasz, co tracisz, co myślisz. Jeszcze jeden listopad do okna zapukał i znów nas odszukał. Nas, zapatrzonych w przeszłość. Dni klęski i chwały, które nam po przodkach spuścić nie zostało. I tak pochodem idą cienie, cienie. Polsko, żadnego nie przeklinaj, synu, ani zapominaj z dzieci swych nikogo, bo nie ma ziemi wybieranej. Jest tylko ziemia przeznaczona. Polsko, żadnego nie przeklinaj, synu.